Кэпсэтэр кэпсэтиибит оҕо Азия оҕолорун оонньуутун бастакы дирекциялара хайдах үлэлээбиттэрэ, дьэ хайдах кэпсэтии барбытай? Бу Виктор Петрович хороҕун ити олох эппэтэ дии. Хайдах курдук эһиги бу бу уураахтары таһаарбыккытый? Бу ханнык баҕарар үлэ-хамнас уураахтар таҕыстахтына эрэ оҥоһуллар. Инньэ гынан дьэ толору оҕус кэпсээ. Бастакыттан туохтан саҕалыахха? Спортка үлэлиэххиттэн ханнык миниистирдэри кытта үлэлээн кэллиҥ дии? Үтүө күнүнэн мин 13 министргэ олоробун. Ол аата 1975 сыл үөрэхпин бүтэрээт даҕаны хотуга бараары сылдьар киһини күүстэринэн тута ыланным манна спортивная школа дирекцияны оҥорбуттара. Онон быйыл спортка үлэлээбитим 5 сыл туолар. Онтон Виктор Петрович эппитин курдук бу историческай дьыаланы биһи оҥорбут дьоммут диэн этиэхпин наада. Михаил Ефимович сөпкө тайана бу эдэр ыччаты доруобай күнү диэн былааннаан Бу программаны оҥорбута дии саныыбын уонна билигин санаан көрдөхпүнэ Михаил Ефимович вообще үлэтэ-хамнаһын ыччакка анаабыт дии. Сразу элбэх үөрэх быстан аспыта, исписээннэ учуонай буолун диэн 100 миэстэни биэрбитэ, элбэх оҕону, талааннаах оҕону талларан аан дойду араас куораттарыгар үөрэтэ ыыппыта. Бүгүнэн кини бастакы туга устунан бу эдэр кадрдар бэлэмнээһиҥҥэ күүскэ үлэлээбит. Онтон тугу союзпут ыһыллаан быдынна Михаил Ефимович Холлааны ылан үс төрүттүнэ холбоон кээспитэ уонна Виктор Петровиһы министринэн анаабыта. Оччолорго Виктор Петрович бэйэтэ почти хахырыа оҕотох кандидат наук, педнаук этэ. Ону гынан Михаил Ефимович эрдэттэн кэпсэтэ-кэпсэтэ сразу үс төрүттэн холбоон тэбиэкки бөтүрүгүрүн министр оҥорбута. Онтон тэппиппит курдук диэки Азия хотя тахылда дии буллахха биһи үс төрүттэ холбоһон бараммыт бастаан конечно сложностар бааллар этэ. Икки бір үс, үс замнаах, мин спортка заммын, Афанасий Иванович Ноев ыччат туга замминистра уонна Габышев Светлана Сергеевич туризм. Ону спорт туризм кытта сибээстээх, ыччат эмиэ сибээстээх. Ону буолла ыччаттарбыт этэллэр биһиги Россиянан бэйэбит эмиэ молодежный фестиваль дуу, туох дуу ыччаты түмүө этибит диэннэр. Ону иннинэ Рустам Баишаттаах, Павел Кириллиннаах ыллылар даҕаны биир күн Бакуга баран хааллылар. Онно Бакуга тиийэннэр бу түүрүс омуктар мустун диэн улахан ыччат пуорума сылдьыбыттар уонна биһиэхэ кэлэннэр эмиэ биһиги түүрүскэ иириигэ эмиэ ыытыахпытын сөп диэннэр оҕотук этии киллэрэ сылдьыбыттара. Онно ити Виктор Петрович эппитин курдук Михаил Ефимович толкуйдаан толкуйдаан бу ситэки биһиэхэ Азия чугас диэн Ол Николай Николаевич эппитин истэ. Онтон саҕаламмыта бу Дети Азии. Ону тоҕус сылларыттан бэйэт Союз суох, үөһэттэн хачча кэлбэт, ас-таҥас аҕыйах, дьонно хамнастан ылбаттар. Ону бу папка этэ, миэхэ «Семейные дети Азии» диэн. Ону бу бастакы үс оонньуу үксэ бу норуот күүһүнэн буолбута. Харчы хомуйбуппут буоллар, ким биир күннээх хамнаһын тэрилтэлэр уонна эбиитэ кыанар уолаттар көмөлөрүнэн ылсыһына бу туох бастакы хамсааһын буолбуттар. Ол гынан баран өрөспүүбүлүкэбит туора турбатаҕа. Биһи оҥорбут симиэтэбинэ биир күн киирэн барбата. Достойно 96 сыллааҕыны ыыттахпыт дии. Ол ыытаргыттан Ити ыстадиону уонна элеватору эмиэ тутуспутум. Программаны көрөммүт авиаппыт аҕыйах буоламмыт аҕыс көрүҥү киллэрбиппит. Мин бастаан бу Саха сирин оҕолорун командатын бэлэмнээһигэ үлэлэспитим, Министерство образования. Онтон 96 сыллаахха ити элеватор уонна стадиону кэлэн тутуспутум. Ону аҕыс көрүҥү киллэрбиппит, ону баскетбол диэн көрүҥҥэ хамаандалар кыайан кэлбэккэлэр, ити көрүҥ 1996 сыллаах бастакы Игорь Дитянзи буолбатаҕа. Икки үстэ хамаанда подтверждение биэрбитин биһиги көрөн бараммыт оҥордубут. Кыайан күрэхтэһии буолуох диэн уолбута, мин эһэттэ көрөн күрэхтэспиппит. Уонна аҕыс хамаанда кэлбитэ, биэс тас дойдулар диэн уонна үс бэтэрээннэр, бүрээттэрбит, туохтар, Забайкальелар, уонна Ханныгар уоса аҕыс хамаанда. Туба. Туба кэлбитэ. Үс Россия хамаандата уонна СНГлар кэлбиттэр. Стадиоммутун турактар туппуттара. Ол иһин турак хамаандатын ыҥырбыппыт даҕаны кэлбэтэхтэрэ. Ону Ледовой дворец буоллаҕына впервые саха иһигэр тутуллубута. Маннык Вещина Мирзалатааҕа ол иһин сүрдээх улахан боппуруостар турбуттара. Сотору-сотору Михайловска мунньахтыыллар этэ, онно Министерство строительства Австралияҕа ыытаннар ол тугу көрөннөр, ол проегынан бу элбэҕи тутуллубута уонна аукционон тутааччылар оччолорго бэйэбит дьоммут оппуттара Югославтан кэлэн туппуттара. Уонна ис оборудованиета барыта эмиэ омук киэнэ. Немецкэй, канадскай, югославскай. Иванов Юрий Васильевич специально Канада баран көрөн вот холодильная установка диэни үөрэтэн уонна онтон аттылаһан кэлбитэ. Уонна ол туохтарбытын эмиэ Канадага кэлэн турбуттар, корпутун. Оччолорго специалист суох. Тутуллубутун кэннэ аны кыайан үлэлэппэккэ дэмэ мөҕүллүү буолбута. Вот. Аны мин онно автономическай директор буолааммытым, арай биир күн Михаил ыҥыран ылла, ыҥыран баран эттэ бу тугуй Коток тоҕо хайдары үлэлээбитий диир. Этэбин Михаил Онтон иһэнэ үөһэ үрдэ, ол это потолога наһаа чараас буолан, аны үрдүгэр барыта ньууру кутааспыттара туох да сылаас киһи да өттөммөт, ону гына үөһэ потолок хылыы-хылыы иһирдьэ биэрэн биһиги холодильниктарбыт кыайан тоҥорон испэттэр диэн. Онтон хаһыат тутаһар мин билбэппин. Ону туох диэбиттэрэ растаял, короче, ледовый дворец до колени вода диэн. Михаил Ильич ону көрөн этэбин Михаил Ильич киһи тобугар уу кыратык уурдубут диибин. Онтук мөҕүллэн турар буолбут. Ол биһи инженердэрбит эмиэ технологията билбэт буоланнар. Сыалым ити ледовый дворец сайынын үлэлээбэт. Тоҕо диэтэххэ наһаа итии буолан иһитии биэрэ турар буоллаах. Итинник маньыым баар этэ. Онтон ол стадиону буллааны почти метр дириҥин курдук олох хаһан кээспиттэрэ уонна бэрэбинэ уонна аҕалан кутаан испиттэрэ. Дьон барыта көрөллөр стадиону маһына тутааһын ылла диэх курдук санаабыттара. Ону оказывается дренаж диэн оҥоһуллар эбит. Ону буллааны дьиҥинэн тоҥо дыла хаһан баран ону барытын бэрэбинэн угуохтаахтар эбит. Иннинэн бэрэбин оҕону аҕалан кутаннар, онтон биһи бары суотун того бэрэбинэ тугун хатырыгын суоран, сотору Назаров Семен Николаевич кэлэн хонтуруолбут, Михаил задание биэрбит. Оччолорго Семен Николаевич министр строительства, уопуһу Виктор Петрович кэлэн көрөр эмиэ хайдах тутаах дьаллан эмиэ биһи киэн соһуйар буоллахпыт диэн.